segla miðstöð sköpunar. Hvað geturðu sagt mér þetta fyrirbæri? Já, þetta starfsemi sem að sveitafélagi sett á stað sem mótvægisaðgerð eftir að þeir ákveða að færa skólastarfsemina út í aðaldal. Og þá verður eftir þetta stóra og fallega hús og það ákveða ráðast í að setja starfsemi hér inn sem er fyrir til staður og þarf eitthvað húsrými og eins að byggja þá undir einhverja meiri atvinnustarfsemi sem að getur þá orðið þessi mótvægisaðgerð fyrir samfélag sem að er auðvitað lítið og Þingeyjarsveit er auðvitað fámennt sveitafélag. Mm-hmm. Og markmiðið, hvert er það? Já, markmiðið er náttúrulega að styðja við nýja atvinnustarfsemi í sveitafélaginu fyrst og fremst og vera umgjörð það sem fyrir er ef að er þessir kostur og svo einnig að taka utanum höndum þau verkefni sem að voru í þessu húsi og þurfa áfram að vera í þessu húsi sem eru mötuneyti leikskólans, Krílabæjar og bókasafn Reykdæla og eins að nota tækifæri til að búa til aðstöðu hér fyrir handverk og námsaðstöðu og námskeiðsaðstöðu fyrir fólkið hér í samfélaginu. Maður skoðar auðvitað inn við hússins og reynir auðvitað að horfa hvað á það að gera. Þú veist, það á að vera rammi og jarðvegur fyrir nýja atvinnustarfsemi. Þannig að maður hefur aðeins farið í að endurskipuleggja innan hús svona færa til. Auðvitað er mötunetið ennþá í eldhúsinu en við færðum ákveðum að færa bókasafnið niður í gamla matsalinn til þess að nýta það rými betur, gera bæð bókasafni skemmtilegra og svona meira aðlaðandi kosti fyrir fólkið hér í sveitafélaginu til þess að auka þjónustu við það og nýta það betur. Og eins var þá ákveðið að bjóða eldri borgurum sem eru með félagsstarfsemi einu sinni viku og ferðast hér sveitafélagið og fer einu sinni í viku í einhvers konar félagsstarfsemi og þau fara út í Þingeyjarskóla og þau fara í Stórutjarnarskóla og svo koma þau hingað. Og ég hef reynt að horfa bara á þá starfsemi sem þarf að svona rúmast hérna inn og mig langar að fá hér inn að reyna að horfa á samlegðaráhrifin sem að þessi þá fyrirtæki og einstaklingar eða félög sem að eru þá með einhverja starfsemi geta þá einhvern veginn bara starfað hlið við hlið og við getum búið hérna til vinnustað þar sem að er gott að vinna og við erum með sameiginlega kaffistofu og náum upp svona fjölbreyttu og skemmtilegu samtali svona þvert á þess sem við erum að vinna og starfa með dagstæðlega. Það að svona skóli loki eins og þessi, það er neikvætt, það er hægt að horfa það þannig. En þið eru hér búin að snúa þessu yfir í eitthvað jákvætt, finnurðu meðbyr hérna í þessu litla samfélagi? Já, ég vil meina það. Auðvitað er svona ákvörðin alltaf sársaukafull og við sem auðvitað kjósum okkur að búa út í sveit, við viljum auðvitað hafa þjónustuna nálagt okkur alveg svo hver annar og hafa skóla nálagt okkur og svona þessa grunn innviði samfélags sem að við þurfum á að halda en þannig að auðvitað er þetta erfið staða að horfa frammi fyrir en þegar að svo þessi staða er að pólitísku öflin taka ákvörðun að hagra það í rekstri þá auðvitað þýðir heldur ekkert að annað en að bara að reyna að horfa á hvað getur þá komið jákvætt út úr því og mér finnst svona fólk sem að kemur og skoðar og hefur verið að kynna sér og sækja námskeið eða sækja fundi að það er svona jákvæðu tónn að það er ánægt með að það er þá verið að gera eitthvað úr húsinu. Það er þá verið að reyna að koma með eitthvað inn í húsið, ekki í staðinn fyrir skólan og heldur það er verið að reyna að horfa til framtíða til þess að byggja eitthvað upp sem að getur þá orðið gott fyrir þetta samfélag líka.
Hérna komu strax í haust inn hérna menningarfélagið Urðabrunnur og með þeim kom þekkingarnet Þingeyinga og nokkrir einstaklingar sem starfa þá hjá fyrirtækjum á Akureyri sem að hafa þá búsetu hér á Laugum og hafa þá fengið skrifstofu aðstöðu og bætt þannig búsetu skilur sín hér með því að fá hérna aðgangað góðri tölvutengingu og getur þá sinnt nokkra dagi viku vinnun sinni hér og það með þess að Urðabrunni kom fyrirtæki, einstaklingar sem vinna hjá fyrirtækjum hérna Advania og Elkem á Grundartanga og Verkís og svo kom þekkingarnetið og það hefur verið svona nokkur starfsemi í kringum það þekkingarnet Þingeyingar er hérna fullorðinsfræðsla fyrst og fremst og býður upp á námsver svona víða í Þingeyjarsýslum þar sem að fólk hérna sem stundar háskólanám þá annaðhvort í fjarnámi fær námsaðstöðu hérna eða sem að kemur á kannski búsetu hérna og kemur heim í hérna til þess að taka próf og vill vera nær fjölskyldunni sinni. Þannig að hér hefur þá verið hérna hafa þá komið námsmenn í vetur og bæði verið að læra þá í frítímum, helgar og í fríum og einnig þó nokkrir komið og tekið próf. Og það mjög mikils virði að þú ert komin heim svona rétt eða fyrr í hátíðarnar og getur svo bara hérna þarft ekki að hafa áhyggjur af veðrum eða vindur getur bara tekið þín próf í rjálahautunum. Fleiri sem hafa svo komið inn hérna eftir áramót. Við vorum reyndar hérna með fyrir áramót verkefnið Heimaslóð sem að Búnaðarsamband Þingeyinga setti af stað í haust og það hefur svo hérna vaxið og haldið áfram og komið með hérna námskeið í heimavinnslu. Og svo höfum við fengið tvo unga hérna menn sem að stofnuðu auglýsinga og hönnunarfyrirtæki fyrir ári síðan eða svo og þeir hérna fluttu inn núna hér á nýju ári og eru með aðstöðu til að hérna taka við verkefnum hér og þetta svona já fyrirtæki heitir Versalir og hérna og sinnir í raun og veru þjónustu bara frá A til Ö bara það sem fyrirtæki þurfa á að halda að koma á framfæri. Ég held að það felist gríðarlega miklu möguleikar í þessu húsi. Þetta eru tækifæri. Þetta er tækifæri af því að sveitarfélagið eru þetta setja þetta stað sem mótvægisaðgerð og þeirra styrkur felst fyrst og fremst í því að veita fólki möguleika á að koma svona hugmyndum í gang. Bara forvinnu, þróunavinnu, rannsóknavinnu og ég hef fulla trú á því að hér komi inn hérna geti orðið til einhvers konar starfsemi eða verkefni sem munu svo til framtíðar hérna verða að einhverju meiru.